La porte claqua comme un coup de tonnerre dans la nuit barcelonaise, et le verre vola en éclats sur le carrelage de la cuisine, un millier de fragments scintillant sous la lumière crue de l'ampoule nue. Tu n'es qu'une ombre, Mélanie. Une ombre qui vole la lumière de ta sœur, hurla Clémence, sa voix brisée par des sanglots qu'elle ne pouvait plus retenir, ses yeux bleus, habituellement si sereins, injectés de fureur et de désespoir. Et moi, figé au milieu des débris, je sentis mon cœur se fissurer comme ce verre, réalisant que la nuit qui venait de s'écouler entre nous n'était pas un rêve, mais le début d'une tempête qui allait tout emporter. C'était l'été 2025, et Barcelone pulsait d'une chaleur moite qui collait à la peau comme une promesse inavouée. J'avais 22 ans, Mélanie Duval, une étudiante en littérature française expatriée de Paris pour un semestre à l'université de Barcelone. Ma sœur aînée, Sophie, 26 ans, vivait déjà ici depuis 2 ans, travaillant comme guide touristique dans le quartier gothique, avec son énergie débordante et son rire qui faisait tourner les têtes. Elle avait toujours été le soleil de la famille, celle qui attirait les amis comme des papillons vers la flamme. Et parmi eux, Clémence Laurent, sa meilleure amie depuis l'adolescence, 25 ans, une graphiste freelance aux boucles brunes indomptables et au sourire qui illuminait les ruelles sombres de la Rambla. Clémence était arrivée à Barcelone un mois plus tôt, fuyant un amour raté à Marseille. Sophie l'avait accueillie à bras ouverts, comme toujours, transformant notre petit appartement en Sagrada Familia, un joyeux bordel de toiles inachevées, de verres de sangria et de nuits blanches à refaire le monde. Moi, j'étais la petite sœur discrète, celle qui observait depuis le coin de la pièce, un livre à la main, feignant l'indifférence pour masquer la fascination grandissante que Clémence éveillait en moi. Elle n'était pas comme les autres. Il y avait en elle une grâce féline, une façon de pencher la tête quand elle riait, qui me faisait rougir intérieurement. Et ses yeux. Ses yeux bleus comme la mer au large de Collioure, qui semblaient lire en moi des secrets que je n'osais pas même m'avouer. Ce soir-là, Sophie était sortie pour une soirée arrosée avec des collègues, laissant Clémence et moi seuls dans l'appartement. L'air était lourd d'humidité, et la terrasse offrait une vue sur les lumières clignotantes du port. Nous avions commencé par un dîner simple, des tapas improvisés, du chorizo grillé et une bouteille de Rioja bon marché. Clémence parlait de ses rêves avortés, de cet ex qui l'avait trahi pour un homme, d'une vie qu'elle voulait réinventer sous le soleil catalan. Et toi, Mélanie? Qu'est-ce qui te retient ici, au lieu de Paris, m'avait-elle demandé, son verre levé comme une offrande. J'avais haussé les épaules, le cœur battant. Les mots, peut-être. Ou l'illusion de liberté. Nos regards s'étaient croisés, et pour la première fois, je vis dans le sien non pas la pitié, mais une curiosité brûlante. La conversation avait dérivé vers des confessions plus intimes, mes doutes sur mon orientation, ces attirances fugaces pour des femmes dans les cafés parisiens que j'avais toujours étouffées par peur du jugement familial. Clémence avait écouté, immobile, puis elle avait posé sa main sur la mienne. La peur est un voleur, ma petite. Elle nous prive de ce qui pourrait nous sauver. La nuit s'était insinuée comme une amante voleuse. Nous avions migré vers le salon, des vinyles de Édith Piaf tournant en boucle sur l'ancien tourne-disque de Sophie. Clémence s'était levée pour danser, m'entraînant avec elle dans un slow maladroit, nos corps se frôlant dans l'ombre tamisée. Son parfum, un mélange de jasmin et de sel marin, m'enivrait plus que le vin. Puis, sans un mot, elle m'avait embrassé. Un baiser hésitant d'abord, comme un test, puis vorace, désespéré, comme si elle y mettait tout ce qu'elle avait perdu. Mes mains avaient glissé dans ses cheveux, et le monde s'était rétréci à cette terrasse, à cette nuit où Barcelone nous enveloppait de son indifférence bienveillante. Nous avions fait l'amour sur le vieux canapé usé, avec une tendresse qui contrastait avec l'urgence de nos souffles. Clémence était douce, attentive, explorant mon corps comme un territoire inconnu qu'elle chérissait déjà. « Tu es si belle, Mélanie » murmurait-elle contre ma peau, ses lèvres traçant des chemins de feu sur mes épaules. Pour la première fois, je me sentais vue, vraiment vue, non pas comme l'ombre de Sophie, mais comme une femme en pleine éclosion. Nous nous étions endormis enlacés, le bruit lointain des vagues comme une berceuse. Le matin avait apporté la lumière crue, et avec elle, le retour de Sophie. Elle était entrée en trombe, les cheveux en bataille, un sourire jusqu'aux oreilles, ignorant tout. Les filles. J'ai une nouvelle incroyable, on m'a proposé un poste fixe. Faites ce soir. Clémence s'était redressée d'un bond, le drap serré contre sa poitrine, son visage pâle comme un linge.
Moi, je m'étais réfugiée dans la salle de bain, le cœur en vrac, observant mon reflet hagard dans le miroir fissuré. Que avions-nous fait? Était-ce une erreur? Ou le début de quelque chose de vrai? Les jours suivants furent un tourbillon de non-dits. Clémence évitait mon regard, prétextant des deadlines pour ses illustrations. Sophie, radieuse, organisait des sorties, pique-nique à la plage de Barceloneta, balade dans le parc Güell où les mosaïques de Gaudí semblaient moquer notre secret. Mais sous la surface, la tension montait. Je surprenais Clémence me fixant quand elle pensait que je ne voyais pas, ses yeux emplis d'un mélange de désir et de culpabilité. Un soir, alors que Sophie ronflait après une trop grande quantité de cava, Clémence s'était glissée dans ma chambre. C'était une folie, Mélanie. Ta sœur. Elle ne le pardonnerait jamais. Ces mots étaient un poignard, mais ses mains, tremblantes, cherchaient les miennes. Et nous? Et ce que nous avons ressenti, avais-je murmuré, la voix rauque. Elle avait fermé les yeux, une larme roulant sur sa joue. C'est précisément ce qui me terrifie. Parce que c'est réel. Nous nous étions embrassés à nouveau, plus doucement cette fois, comme pour sceller un pacte fragile. Mais le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. La trahison surgit comme un orage d'été sur la Costa Brava, imprévue et dévastatrice. C'était une semaine après notre nuit, lors d'une fête improvisée dans un bar du Born, un antre aux murs couverts de graffitis et de bougies vacillantes. Sophie, exaltée par sa promotion, avait invité une horde d'amis, des artistes bohèmes, des expatriés français en quête d'absolution, et même l'ex de Clémence, un certain Lucas, qui avait débarqué de nulle part avec un air de chien battu. Il veut se racheter, avait expliqué Clémence à Sophie, mais ses yeux évitaient les miens, comme si ma présence était une brûlure. La soirée s'emballait dans un tourbillon de musique flamenco remixée et de verres qui s'entrechoquaient. Je m'étais isolée sur la terrasse surpeuplée, fumant une cigarette volée, observant la foule comme une étrangère. Clémence s'approcha enfin, son chemisier bleu dénoué d'un bouton de trop, ses boucles dansant dans la brise salée. « Tu me manques déjà » souffla-t-elle, sa main effleurant mon bras. Mon cœur s'emballa, et je l'attirai dans un coin sombre, nos lèvres se trouvant dans un baiser fiévreux, ignorant le monde. Mais le monde ne nous ignora pas. Sophie surgit de l'ombre, un plateau de bière à la main, et nous surprit. Le temps se figea. Son visage, d'habitude si ouvert, se ferma comme une porte claquée. Qu'est-ce que... Mélanie? Clémence? Sa voix était un murmure d'abord, puis un cri étouffé qui attira les regards. Lucas, opportuniste, s'approcha, posant une main possessive sur l'épaule de Clémence. Qu'est-ce qui se passe ici? Le chaos éclata. Sophie hurla des accusations, mélangeant trahison fraternelle et amitié brisée. Ma propre sœur. Avec ma meilleure amie. Tu m'as volé ça, Mélanie, comme tu voles toujours tout. Ces mots me transpercèrent, ravivant d'anciennes blessures, l'enfance où j'étais l'éternelle seconde, l'ombre pâle de son éclat. Clémence tenta de s'interposer, les larmes aux yeux. Sophie, ce n'est pas ce que tu crois. C'est arrivé, simplement. Mais Sophie, blessée dans son orgueil, se tourna vers elle. Et toi? Tu savais que c'était ma petite sœur. Tu as profité d'elle, comme tu profites de tout le monde. La nuit se transforma en cauchemar. Lucas, sentant l'opportunité, entraîna Clémence à l'écart, murmurant des promesses de rédemption. Je les vis s'embrasser ou du moins, c'est ce que je crus voir dans l'ombre, son corps contre le sien, ses mains sur ses hanches. La jalousie me rongea comme un acide. Était-ce une ruse pour apaiser Sophie? Ou la trahison ultime? Je m'enfuis dans les rues labyrinthiques du Born, les larmes brouillant les néons, le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un exil intérieur. Sophie me bannit de l'appartement, prétextant un besoin de clarté. Je trouvai refuge chez une camarade d'université, une Andalouse nommée Lucia, dans un studio exigu près de la Sagrada Familia. Là, seule avec mes livres Proust et ses madeleines amères, Sagan et ses bonheurs fragiles, je ressassais chaque instant. Clémence m'envoya un message, « Pardonne-moi. C'était une erreur. Lucas. C'est du passé, mais Sophie a besoin de moi maintenant. » Ces mots étaient un poison doux, confirmant mes peurs,
j'étais l'intruse, le caprice d'une nuit. Pourtant, l'amour, ce sentiment si français dans son excès, ne se laissait pas effacer. Je repensais à la façon dont Clémence murmurait mon nom dans l'obscurité, à la courbe de son cou sous mes doigts, à cette vulnérabilité qu'elle m'avait offerte. Était-ce de la pitié? Ou une connexion profonde, forgée dans le feu de nos solitudes partagées? Je décidai de l'affronter. Un après-midi pluvieux, je me rendis à son atelier temporaire, un loft dans l'Eixample aux murs blancs tachés de peinture. Elle était là, penchée sur une toile, représentant une femme aux yeux vers moi, sans doute. Mélanie, souffla-t-elle en se redressant, son pinceau tombant au sol. Nous parlâmes des heures, les mots coulant comme la pluie sur les vitres. Elle avoua, le baiser avec Lucas n'était qu'une comédie maladroite pour calmer Sophie, mais il avait ravivé ses doutes. Je t'aime, Mélanie. Mais ta sœur. Elle est ma famille. Et toi, tu es son sang. Ses larmes se mêlèrent aux miennes, et nous nous embrassâmes à nouveau, un baiser salé de regret et d'espoir. Sophie, apprenant notre rencontre par un ami commun, explosa. Elle appela Clémence, la suppliant de choisir, moi ou elle. Tu ne peux pas nous avoir toutes les deux. Clémence raccrocha, tremblante, et se blottit contre moi. Je te choisis, toi. Mais le mal était fait. Sophie coupa les ponts, s'enfermant dans une colère froide, refusant mes appels, mes lettres manuscrites où je plaidais pour son pardon. Tu m'as trahi, petite sœur. Pour une passade. Le conflit s'envenima lors d'une confrontation forcée, à un dîner familial improvisé par notre mère, venue de Paris pour régler les comptes. Dans un restaurant du Port-Vel, face à la mer Noire, les voix montèrent. Sophie accusa Clémence de manipulation, moi de jalousie refoulée. Tu as toujours voulu ce que j'ai. Mon ami, ma vie, hurla-t-elle. Maman, stoïque, tenta de médier, mais ces mots l'amour n'est pas un vol, Sophie ne firent qu'attiser les flammes. Clémence, au bord de la rupture, se leva, c'est de l'amour, pas un vol. Et si tu ne le vois pas, c'est toi qui nous perds. Le climax arriva comme une vague géante s'écrasant sur les falaises de Montserrat, impitoyable et purificatrice. 2 semaines après le dîner, Sophie disparut. Pas un mot, pas un signe. Son téléphone sonnait dans le vide, son appartement était vide de sa présence pétillante. Clémence et moi, unis dans l'angoisse, fouillâmes Barcelone, les bars du Raval, les plages désertes de la Barceloneta, même les sentiers escarpés du Tibidabo où elle aimait se perdre. Elle nous punit, murmura Clémence, les traits tirés par l'insomnie. Ou pire, elle souffre seule. Nous la trouvâmes enfin, par un coup de chance un appel d'un collègue affolé. Sophie s'était réfugiée dans une petite auberge isolée près de Sitges, une ville côtière aux maisons blanchies à la chaux et aux rues embaumant le pain et la mer. Nous y arrivâmes au crépuscule, le cœur battant, Clémence au volant de la vieille Citroën louée, ses mains crispées sur le volant. Sophie était assise sur la terrasse de l'auberge, face à l'océan infini, un verre de vermouth à la main, les yeux rougis par les larmes ou l'alcool. Allez-vous-en, grogna-t-elle en nous voyant approcher. Mais Clémence s'assit en face d'elle, implacable. Non. Pas sans toi. Les mots jaillirent alors, un torrent de douleur accumulée. Sophie avoua tout, sa peur viscérale de la perte, cette amitié avec Clémence qui était son ancre depuis l'adolescence, et maintenant, cette trahison qui la faisait se sentir invisible. Vous deux. Vous avez pris ce qui était à moi. Mélanie, tu as toujours été jalouse, et toi, Clémence, tu m'as remplacée par elle. Ses sanglots secouèrent son corps frêle, et pour la première fois, je vis non pas la sœur invincible, mais une femme brisée, humaine dans sa vulnérabilité. Je m'agenouillai près d'elle, prenant sa main froide. Sophie, ce n'est pas de la jalousie. C'est de l'amour. Pour Clémence, oui, mais aussi pour toi. Tu es ma sœur, mon modèle. J'ai toujours voulu ton approbation, pas ton ombre. Clémence, les yeux brillants, ajouta, et moi, je t'aime comme une sœur, Sophie. Mais avec Mélanie, c'est différent. C'est un feu qui me consume. Si tu nous aimes, aide-nous à brûler ensemble. La nuit tomba sur Sitges, enveloppant la terrasse d'un voile étoilé. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, dévidant les fils emmêlés de nos cœurs. Sophie pleura, rit même parfois,
évoquant des souvenirs d'enfance, nos jeux dans les Tuileries, les secrets chuchotés sous les couvertures. La trahison se dissipa comme la brume matinale, laissant place à une compréhension fragile. Je ne sais pas si je pourrai pardonner tout de suite, admit-elle enfin, serrant nos mains. Mais je ne veux pas vous perdre. Ni l'une ni l'autre. De retour à Barcelone, la reconstruction fut lente, comme un tableau que l'on repeint couche par couche. Clémence et moi nous installâmes dans un petit appartement près du Paseo de Gracia, un nid douillet aux murs ocre et aux balcons fleuris de géraniums. Nos journées étaient rythmées par des rituels amoureux, des promenades main dans la main le long de la Rambla, ignorant les regards curieux, des dîners aux chandelles où Clémence cuisinait des ratatouilles provençales, me racontant des histoires de son enfance marseillaise, des nuits où nos corps se mêlaient dans une danse lente, explorant les contours de cet amour naissant avec une tendresse infinie. Sophie revint dans nos vies par touche, un café hésitant au café de l'Académia, un message groupé pour un concert de jazz au Jamboree. Elle observa notre bonheur de loin d'abord, puis s'approcha, curieuse. « Vous avez l'air heureuse, dit-elle un soir, lors d'une soirée tapas improvisée. Clémence lui sourit, tendant une assiette de patata brava. « Viens, grande sœur. Il y a de la place pour trois. » Lentement, les blessures cicatrisèrent. Sophie rencontra même une femme, une danseuse flamenco nommée Isabella, et nous partageâmes des rires complices sur nos cœurs en feu. Mais l'amour, dans sa profondeur romantique à la française, n'était pas exempte d'ombre. Clémence, hantée par son passé, doutait parfois. « Et si je te brise, Mélanie ?» « Comme j'ai brisé d'autres, » murmurait-elle dans l'obscurité, ses doigts traçant des cercles sur mon ventre. Je la serrais plus fort, chuchotant, « Alors nous nous réparons mutuellement. » C'est ça, l'amour, une danse sur le fil, ensemble. Nos sentiments s'approfondirent, passant de la passion charnelle à une intimité spirituelle. Nous lisions Colette à voix haute, ces mots sur l'amour lesbien résonnant comme des vérités révélées, nous visitions les musées, main dans la main devant les toiles de Miro, voyant dans leurs courbes abstraites nos propres désirs entrelacés. Un soir d'automne, sous une pluie fine qui lavait les rues de Barcelone, Clémence me demanda en mariage non pas avec un anneau, mais avec un dessin, nos deux silhouettes enlacées sur fond de Sagrada Familia inachevé. « Épouse-moi, pas pour la loi, mais pour nous, dit-elle, à genoux dans notre salon. » Les larmes coulèrent, et je dis oui, scellant notre pacte d'un baiser qui goûtait la liberté. Pourtant, la vie, cette narratrice impitoyable, réservait encore un dernier tour. L'hiver 2025 apporta des nouvelles de Paris, notre mère, malade d'un cancer fulgurant, nous rappelait à elle. Sophie et moi rentrâmes en urgence, Clémence nous suivant comme une ombre bienveillante. Les couloirs stériles de l'hôpital Cochin devinrent notre nouveau bocal, où les rires forcés masquaient l'angoisse. Maman, amaigrie mais toujours espiègle, observa Clémence avec un sourire en coin. « C'est elle, la voleuse de cœur ? Embrasse-moi, ma belle. Et prends soin de mes filles. » Dans ces heures suspendues, notre amour se révéla dans sa dimension humaniste la plus pure. Clémence veillait tard, lisant à maman des extraits de Chérie de Colette, sa voix un baume sur les plaies invisibles. Sophie, réconciliée, confia à Clémence ses peurs de veuvage précoce. « Tu m'as appris que l'amour n'est pas possession, mais partage, admit-elle un soir, les trois d'entre nous autour d'un thé fade. » Moi, je trouvais force dans les bras de Clémence, nos nuits volées dans une chambre d'hôtel anonyme devenant des sanctuaires de tendresse. « Nous sommes plus fortes ensemble, murmurait-elle, ses lèvres sur mon front. Maman s'éteignit au printemps, dans un éclat de soleil filtrant par les volets. Son dernier mot fut « Vivez », un legs simple mais profond. Au cimetière du Père-Lachaise, sous les cerisiers en fleurs, nous pleurâmes, mais aussi rîmes en évoquant ces anecdotes grivoises. Sophie, tenant ma main, murmura « Pardon, petite sœur. » Pour tout. Et Clémence, de l'autre côté, compléta le cercle « Nous sommes une famille, maintenant. » Pour de vrai. De retour à Barcelone, la vie reprit son cours, enrichie par la perte. Clémence exposa ses toiles dans une galerie du Gothique, une série inspirée de nous, des femmes enlacées dans des paysages catalans, symbole de résilience amoureuse. Sophie, promue chef d'équipe, nous invita à des dîners hebdomadaires, où Isabella apportait sa fougue andalouse. Notre amour, Mélanie et Clémence, fleurit en un partenariat égal,
fait de voyages spontanés à Cadaqués, de disputes résolues par des danses salsa, de projets d'adoption lointains murmurés au lit. 1 an plus tard, sur cette même terrasse où tout avait commencé, sous un ciel étoilé indifférent, Clémence et moi échangeâmes des vœux informels. Sophie était là, témoin radieuse, un toast à la main. À l'amour qui guérit les trahisons, dit-elle. Et dans ce moment, je compris la leçon humaniste de notre histoire, l'amour n'est pas une conquête, mais une révélation. Il brise, mais reconstruit, il trahit, mais pardonne, il change tout, pour le meilleur. Barcelone, avec ses vents salés et ses secrets enfouis, nous berça dans cette quiétude nouvelle. Et moi, Mélanie Duval, j'appris enfin à être la lumière, non plus l'ombre. Grâce à elle, Clémence, qui avait passé une nuit, et changé une vie.